No stars, see the beautiful stars are beautiful. In 2023, I posted on Facebook that Alessia Cara healed all gays when she released Uskars to a beautiful ingoma esokudlalela yona. Before that, we played you Destiny's Child besithi ke bona ke Brown Eyes Mizuzu basenze be 22 ngoku phambi kobana kubethi intsimbi yaka 11 o'clock. If usanda ungena masikubulise wethu sikwamkele nkosi ngokhetha thina. I'm giving you a special show ke namhlanje uMasakhane. I'm your host uChuma wakwamdeuka. I am the Black Rose, the Black Diamond. I really fail to understand ubana why unxibe isigqoko. Ipom. I hope naba bazawuvela phaa kuZoom. It's Duke on Flick, as you guys can see that I am uDuke on Flick. But ke apha phambi kwam I do have uNomonde Zini. She's a former educator as well as a counselor. Worked in various NGOs. Ukwanguye nomama. Passionate about children. She has mentored ECD centers at Sinoncedo. She's serving as a program coordinator. Mama, good morning and thank you so much for joining us. Morning, Kuma. Morning, everyone. Dibulisa kubo bonke naba mameli Vukani FM. And then Usisilo Uzitepo Mbomiena worked as an educator assistant, field worker at Sinoncedo, advocate kakhulu ke usisi for human rights. Ngubanikena igama lakhe ngoThumeka Qhamla. Siswam, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Kuma. Good morning to the listeners at home. Yeah, kuZoom I am joined by Umamtlane, a proud African woman who deeply values her culture. She is currently a candidate attorney at Chiki and Associates, where she is not only advancing in her legal career, but also has a strong vision for empowering women and promoting gender equality. Her dedication to justice and women's rights is truly inspiring. And ndithetha ngaye ke uNtandokazi Mzamo. Ntandokazi, good morning and thank you so much for joining us. Morning, Kuma. Thank you so much for having me. Kutheni ndinganiboni? I'm not in a state of being live streamed. Is it? Okay, no, it's okay. Yeah. We also have a vibrant Zilungile Mbali, and she is very much ambitious young woman who embodies the spirit of excellence. With a passion for the law, she is dedicated to making a meaningful impact in her community, a proud daughter of Manfred Ngumkhaya. She draws inspiration from her roots and is driven to succeed. With a strong educational foundation and the thirst for knowledge, she is constantly seeking opportunities to grow and learn. She is a true leader, using her talents to uplift and empower those around her, especially young Black women. She is a shining example of what it means to be a young Black woman unapologetically. Okay, owning her power and pursuing her dreams with unrelenting determination. Sanukumsha Zilungile Betunana, but can go Zilungile Mbali from Chiki and Associate Attorneys. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Kuma, and thank you very much for having me. Yeah. Sikhumsha kakhulu. And so saying kakhulu because sana it's been very much hectic. Mamzibiza Zakala ngawe advocate kakhulu when it comes to GBV. And first segment of the show, we had a conversation with different women, and we were talking about women leadership in churches. And izinto abazibalulile phayana, they were talking about into ezifana nokubana izinto ezininzi zifakwa phansi kwebhedi, more especially when it enkonzweni, because asifuna mabibi ethu aphume ngaphandle. I was having a conversation with a colleague of mine. I'm not sure if it was Wednesday or Thursday. Ngento yobana siyayiqaphela na into yobana ingu-August ziba ninzi ii-cases zi-involvwayo ezi-reportwayo ze-GBV sawuva naphaa kwabasisi baphaa eTV. So kwelakho icala as a woman advocateayo about i-GBV, so far
ingaba urhulumente mhlawumbi okanye ne-society nje iphela yenza enough to make sure into yobana iyaphela i-GBV? Ndibulela ilithuba Xhuma onika lona. Kumaxesha amaninzi, I think thina mainly i-blacks, zayibeka kanjalo, that siye sinikwe into ethi ungayimoshi into yabantu. Ngena ecaweni, unikwe imithetho yapha ngabantu asebekhona ngaphambili. Sure. Noba uyayibona uba ikhona phi ipotyakala khona, awukwazi ukuthi no, because kuthiwa ayimoshwa into yabantu. Same applies emizini xa sifika singoomama. Ufika uyalwe uboniswe apha, kuthiwe le fasikoti sikunika yona yeyoba ugquma zonke izinto azithethelwa phandle okanye azithethelwa mlilweni ukwenzela uba zimkisele. I think imentality enjalo ingene yade sangazazi nelungelo lethu into yoba siphuma njani kwezi zinto zinjalo. Resulting kwinto ethi uthi ngoku sowubona uba ndiyacinezeleka apha, ndiyahlukumezeleka apha, ustrese but kuba awufuni uyimosha into yabantu, ufike seyikhona awukwazi uyonakalisa ngokwakho. Asiphumi ke umhla nezolo silila oko, sililiswa zizinto esingakwaziyo nathi ukuzikhupha kuzo. So into ethi masibe vocal ngoku, masiye kugcina yonke into. And phaya kwezi ndawo singena kuzo kukho ii-structures ndicinga uba zikhona ezifanelekileyo that we can report into iqondayo into yoba le asiyiyo, okanye uzisuse uzibhekelise kwinto oqondayo into yoba iyakustresa. Into yoba ndibonakala ingathi ndirayithi apha phambi kwakho, kodwa ebusuku ndindodwa endlini ndidlalelwa yifilimu yento engendinqandile mhlawumbi, rather kuthiwe uyimoshile kunoba unyamezele okanye ubuye umva kule nto. Amaxesha amanintsi, I'm sorry, way back, mhlawumbi sinolu suku lanamhlanje asiyazange into yoba yayilucinezelelo olwalusenzeka ngelaa xesha. Sure. Ze bahamba abamama, bahambe bamatshe bawuthethela into yamapasi. Sure. But sitheni thina sizawuhlala sibone into yoba sixinzelelekile, Yeah. kodwa asisuki, asikwazi uphakama. Can't we do ii-groups mhlawumbi ezinokwenza into yoba not igroup yelene, imandi i-constructive criticism, uyayibheka kodwa ubeke into le uyiqondayo into yoba le yeyona ibifanele uba sihamba ngayo. Kunganjani ungayi-enforce, kunganjani into yoba sisuse le nto sibeke le nto, sikwazi into yoba siqhubeleke sibheke phambili nobomi, kuba abantu sibalekele ezinkonzweni kuba sicinga fanuba yonke into izawulunga, sizawuthandaza sikwaze uYesu ophilisayo, kodwa sibe siqonda uba siphilela ezi ngxaki. Usuka kwakho phaya ekhwazeni ubuya umva ushiyeka udlalelwa yifilimu yento Sure. ongayaziyo. Yeah. Lastly, Okay. Nice. ndiyavuya that kukho abantu bomthetho apha, because in most cases sidibana nabantu ubona uba yingqwelerha yale nto, but calm down, umbonise nee-channels uba ungahamba apha uthi uzofumana uncedo lwakho. But basically phaa phambili ii-laws asizazi kakuhle. Thina sihamba sibe nemida, then channel of communication ibalulekile ke ngokuba singasebenzisana njani nayo imithetho, because thina on the ground sisebenza nee-communities, different characters zabantu, but ke ngoku singazinceda ngolu hlobo. Enkosi. Ntando, ndiyafuna ukuza kuwe. As a female attorney kwi-industry ebifudula idominate abantu abangootata, ndiyafuna ukhe usizobele nje umfanekiso ngqondweni. Did you experience any challenges? Thank you so much, Xhuma, nakumama ogqibothetha uyibeke kakuhle kakhulu. Being that isuka emva kwi-communities zethu. I for one ndikhule kwenye ye-communities ezinjalo, uyayibona. So growing up ndide ndifikele kule level ndikuyo to be in the justice system, zikhona siyafundiswa nge-Domestic Violence Act, uyayibona, and siyazibona nathi izinto even though zingenzeki kuthi,
but siyabona abantu ezenzeka kubo noba zihandlishwa kanjani. Being a woman kwi-legal field, it is tough. It's not an easy job. Nathi siyaz experience inequalities here and there. Be it that you are being sexually harassed by whoever okule field udinga uncedo, but umuntu uzakubonela enye into, uzakureducer you being a lawyer to into anozisebenzisela yona to satisfy himself in a way because he has all the power. So ikhona as a power dynamics that people use against you. Secondly, I once attended a human rights seminar here in East London. An advocate shared that she was pregnant and in a trial, but there were complications, I guess, due to stress. She ended up losing the baby because the opponent yaki, that was a male, and the judge yaki, they refused to postpone the matter for her to attend to a pregnancy. As a result, she lost the baby. Yeah, so there are things that it's a male-dominated field, and abazos understand that as izinto bazayithathela light. I once saw even kwi-socials kuthiwa we're being dramatic ngento ye-period pains ngento ezitheni. They don't understand us, and andifuna uyibeka kubo qha, maybe on our side as well, we're not communicating enough ngezinto that we go through. Uyayiva? So there are ezo zinto zinjalo, there are challenges on our side as well, but being the person ofundileyo ngalento, we are trying by all means to try and counteract to it and solve the problems from within. Now going back, do you think? Yeah. Okay. sorry. Yes, you can go back. So I'm saying going back to the community at large, abantu that are victims of abuse emakhayeni ezindaweni, uyitsho kakuhle umama wathi ezinye izinto ziyegqunyelelwa zingaziswa public. Ifamily ifuna uzisolvela ngokuba into, which is totally wrong, because xa omnye umuntu engayazi ngalento, mna ndirhalela uba umthetho wenza umzekelo ngalento uba okay, if ubetha umuntu okanye ureyipha umuntu, an example must be set ngawe ubone uba ubomi bakho buzophilela phi. So you can lay criminal charge, ufumane i-protection order. Like kuninzi nje okukhoyo for abantu besifazane to protect themselves. There are even houses that is NGOs that protect abantu bangomama, like a safe space for you to go to xa abuswa ekhaya. Uyayibona? Ntando, do you think if singana more female attorneys ingachinji system? Most probably yes, but are those female attorneys eziphezulu willing to take a stand and make that change? Njengaba mama that took a decision to go and march, are they fearless enough to stand and make a difference in their lives? Are they passionate about solving the problems that are faced within the society? Zilungile, what role can women in law play in advocating? Nankundando gqiboyithetha ngoku into yobana if aba bapha phezulu, so from your perspective, yeyiphi mhlawumbi irole abanoyidlala in advocating for policy changes to address izinto ezi-affecta ingakumbi abantu abangama your GBV, yonke laa nto mhlawumbi. Thank you very much. Thank you very Okay. much, Kuma, for the question, Yakone. As I think Undanda has said that even in Apa law, we do face as the challenges. So now it's not easy even for us as women in law to make this change that we are supposed to change, that we want to change. Because for instance, equal law, if you're a female lawyer, there are some there's a certain way in which people look at you as a female lawyer. Bazothi lawyer njani lagqwetha lakhe lintombazana uyakwazi gona uba you know, there's a certain trust for male lawyers generally,
But I think now, when I come back to your question, what we can do, because remember, we are women and we know what other women face in the society. So it would have been easy for us as women in law to make laws that are going to accommodate other women that are suffering in the societies. For instance, there are women who are married and indoda le eshade naye izolala naye forcefully, but ngoku funeke yena angayitsholodwa ebantwini just because ngumyeni wakhe, and the same myeni wakhe ozotsho kuye ubana ndikubhatalele ilobolo, so awunayo i-right yoba uthi no, we cannot have sex apha emzini wethu. So those things are wrong and they need to be addressed. Asikwazi uba sizigqume le nto beyitshuma bafuneke sizigqume sihlale phezu kwazo, but zirongo ezo zinto. I wish the society can understand that and they don't normalize ezo zinto, because I feel like also society normalize izinto that are not supposed to normalize. For instance, ezo zinto ezinthetha bafuneke umyeni wakho, so it's normal uba enze loo nto. Ezinye izinto they're not normal and they're not supposed to be made normal in the society, so they need to be addressed, and the only way to address them is to bring them forward, bring them to court, bring them to us also women lawyers, because also I think this is very funny, because also in society nayo baye bakujonga uba hayi bo ngizomele agqothela intombazana uzothini njengam, uyabo. So I think also kukhona nezo barriers ezikhona wherein the society does not trust these same female lawyers that are supposed to make change in the same society. Yeah. Zilu, uMama uZini uye wathi bona as NGOs ba willing to work with umthetho, and she's so very much glad that kukho abantu bomthetho, which is you guys. Is there anything that you guys do ukuphokoza kwi-community in terms of ulwazi, more especially as female lawyers? Nabantandokazi, you can drop in kule question. Ikhona into eniyenzayo? Yes, I understand at this particular moment mhlambi anikho pha phezulu, but apha ezantsi, what are you guys doing to advocate for abanye abantu abangomama as abantu abangomama? Okay, let me just take this one. Dando, you can chip in after me if there's anything that you'd like to add. So, there's many that us women lawyers are doing to assist other women that are in the society who cannot speak for themselves. Sometimes we say that lawyers are the voices of the people who cannot speak. And those people, in most instances, is the other female that are suffering in the societies. For instance, we always advise Abo Bantu that you should not stay where you don't feel wanted. You should not be staying there. You should not be staying where you are being abused. You should not be staying there where you are not being heard, because you need those things. You need to be heard. You need to feel free. You need to feel comfortable as a woman. Even if you are married, you need that freedom. And I think also we are losing the meaning of getting married. But bekhona eza violences ezenzekayo phayana, but ofuthi ngumuntu akazi uzi-addressa because uyoyika, because akafuna ukuphuma emtshatweni. Why are we doing that to ourselves? So that's the reason why we're here, to say that don't stay where you don't feel wanted, where are not wanted, where are being abused. Come forward. Let us assist you. Assisting by doing what? We're gonna refer you to people who can assist you, and not we don't have actually organizations ourselves that can do those things that keep you in. But you can give you advices. What do you do in this instance? For instance, if maybe you are married and you have children and the husband does not, or boyfriend does not want to take care of our bantwana, we can assist you in those things. Apply for maintenance. That man has to pay for the child. Whether you're married or not, he has to pay for the child. The child is not only yours. So there are some of those things that we take care of. Dando, I think you can just add if there's anything that I'm leaving out, but I was just making also an example on that one. Okay, thank you. Okay. Just to add Dando? a bit on what Zilu has shared. You know, I once read somewhere where someone posted that umntu wakhe xa engambethi, she feels like akamthandi. I think it all starts with mentality.
onayo when as a female. Uba, do I love myself enough na? Am I investing myself to myself enough for uba ndingabikho kwi-situation ezinje? Iqala ngozithanda wena ngaphakathi, and by uzithanda I don't mean uzenza ube mhle ukaminwele uhlambe. No, ayiqali apho. It starts from within. What am I willing to accept? What kind of treatment am I willing to accept ngam? Uzithande and take measures that are necessary uba kukhona umuntu engakuphethanga kakuhle. It just the system is there. Yonke into ikhona. There are people to talk to kwindawo ezininzi if you are ever being abused. Right. Tum, usefielding, Tina sithetha from a distance. Yeah, understand. Sibona izinto kwi-social media and then we react. But wena usefielding, you uya kwaba bantu uyothetha with the victims ze-GBV. You go yonke lanto. Tell us about your experience based on that. Oh, thank you, Butguma. Oh, God, ngixolisa ngesiqele engingatholanga ndlela. Like, Because into eyenzekayo neBhutguma, xa ndipha everything, ne people are bayoyika to yeah. come out, ne? So once umntu uxelela ufela ngaphakathi, and then ke ngoku that's why people abaninzi ended up besitya iziyobisi, besela nosela, uyabo? So ngoku into esiye siyenze xa siphaya sithi bana umntu uyakwazi uba aye mhlawumbi maybe phaya eofisini kuthi Sure. yabo onengxaki afike atsho then ke ngoku thina de esinoncedo ne asiye sithi into umntu xa emkile ethethe ne-social worker ephumile uba yo uwada came here, uwada is having a problem ne-boyfriend yakhe, uyabethwa uwada emtshatweni wakhe kwenzeka 1 no 2 no 3 iphelela phaa kwi-social worker ne. So ke ngoku into esiye sicebisa abantu ba guys, let's come up sithethe apha kwi-families. Ukuba khona lo mntu uqonda ba okay, I have ba uchuma wam pha enothetha everything ba khawutsho chuma ndingathini zithini lines ba I was raped by ubani. Yeah. Phaya ngoku ndoyika ukama out uya pha e-police station. Yeah. And enye into eyenze abantu ba baye boba end up befela nezinto ngaphakathi kuba umuntu xa ethe waya endaweni mhlawumbi ufike ehleke mandithi mhlawumbi umuntu ongutata baye bafike mhlawumbi ba hayibo bani ungathi urejiwe xa wenziwe into nkosazi wakho yabo into ezinjalo. So ngoku umuntu ngoka end up ke ngoku ebuya umva efela ngaphakathi into imtsha. Thank you. Mamuzini ngoku untando ethetha noZilu, I see into yobana you are pointing izinto endicinga into yobana they were so very much important ebebezithetha. Do you have anything to say? Ndibulela indlela abayicacise ngayo. Yeah. Because in most cases abantu abazazi into yoba ndiyaphi ndithini ndifumane uncedo lwam. Singusinoncedo ke siyabanika abantu briefly into ethi kwenzeka le nto une-right yohamba wenze most cases bazi-rape cases. Ufumanisa uba umntu ebefele ngaphakathi but le nto uhleli nayo akakwazanga ayikhupha ngelaa xesha. Angenza njani? Ufuna uphuma apho zibona ngoku engena kwiziyobisi ngento engewayeyithethile mhlawumbi kuqala. Then you umcebise umxelele nee-court procedures into yoba ulindela oku noku. I-steps sokuqala uhamba uba uredi, uzive uredi, uhambe uye uvula ikheyisi, uvula kwakho ikheyisi, lindela u-1, u-2 no-3 ukwenzela into yoba uzokwazi uncedakala. As umthetho ke ngoku abantu abaninzi we noticed that bahleli kuba umntu ene-fear of the unknown, akazazi uba ndizawusuka apha ndibheke phi, ndincedakale njani, ndithini. Thina ke ikakhulu sisebenza ngabantu abasezilalini, abantu abakwaziyo ukuyigcina into ngoku ingafanelanga uba igcinwe kuba kwakuthiwe akuthethwa. Bathe xa bethetha, bathetha ngalaa tata uzawufika athi ndandimlobole. I think yeyona nto ndinqwale kakhulu kuye, ngumkam lo. Akambizi nakakuhle, umkam lo ndandimlobole and une-right yokwenza nantoni. Uyinkosikazi une-right yothi hayi.
And even if it's a girlfriend, une-right yokuthi no, because akana-right yofika enze nje nantoni kuwe noba awufilishi kanjani. Sinamaxesha woba umntu sinexesha esaliphiwayo nguThixo wethu into yoba enyangeni unexesha loba ube sexesheni. Ithi enye indoda iyaxoka usuka kwenye indoda wena, yile nto ungakwaziyo. I-abuse leyo. Ndibonise yile nto uthe abantu banyamezela into ezinjalo. Afune athi uyakuthanda, akwenze loo nto kanti ayilothando olo. Uthando ayiyobhedi bethunana. Masiyisuse nje total into ethi uthando lusebhedini. Uthando mfilishe, ummisishe selengekho secankwakho that I miss that guy. Ndiyamkhumbula kuba kuthe, not uba ndimkhumbulele into yoba ezantsi ekamereni ebhedini. That's not good. And ke ngoku I think i-mentality yabantu abanintsi ucima fanuba uthanda kungena ekamereni. Uthanda yokamera qha. And uthando ku-360, 365 days a year. So umntu makakuthande ngendlela efanelekileyo. Andifuni uvalelisa because andiyazi ixesha lethu noba Asikavalelisi nawe. Okay. Asikavalelisi nawe. Qhubeleka. Yeah. Qhubeni. I'm glad that Mamuzini uveza le ndaba yothando nokubana just because siya ebhedini it means uyandithanda, and I do have a right, because Thursday with our relationship specialist who is also one of the panelists namhlanje apha kule yure yethu yokugqibela, we were talking about izinto ezinjalo. Ladies apha ku Zoom ndizawuvala nani and then continue with aba balapha ngaphakathi estudio, but before sivale Ntando, you are a female, ulinina elilapha eSouth Africa. Ziyenzeka izinto uyazibona. Ndiyafuna uke uncokole with umntu ongumama osekhaya who is currently going through yonke lento esincokole ngayo namhlanje, and uyakufuna bana aphume ngaphandle but akayazi uba makathini. Okay, enkosi Xuma, manina the females of South Africa protected niyathandwa kakhulu. Ndicela nani nizithande and utilize a system that afforded by the constitution, by the country to you to protect yourselves. Ningavumi ufele embelekweni. Kuthani bathi engakhaliyo ifele embelekweni, ungavumi uba sisingena. Ewe, phakama uzimele. Yeah. Zilu, there is a young girl, emameleyo ngoku, someone who is following you on socials. Uyabawela ukuba kule field kuyo yomsebenzi, ndicela uthethe naye. Thank you very much, Xuma. Xa ufuna ukungena kule field ndikuyo inzima kangaka. Firstly, la LLB degree enzima, ayikho nzima, but ifuna uba ube dedicated. Kuye kuthiwe i-law is a very jealous profession. So you need to be dedicated. You need to focus. Ubayeke abafana kancinci as a young Black female, even any other race, and then focus on getting the degree, and then you will get your articles. There will be things that will be said. You make applications to secure articles. You may not be accepted just because you're a female, especially a Black female, but don't give up. Your dreams are valid. You are going to get it. You are going to be what you want to be. You're going to be a great lawyer. You're going to own that law firm. You're going to be that advocate, and you're going to have lots and lots of money. So that's what I want to say to that a young female who wants to be in the same profession. And I also want to affirm them that they are loved, and they are protected, as Ndando said, by the Constitution. So they should not normalize things that should not be normalized. They should not normalize them. They should know themselves. They should know their. Yeah, ladies, thank you so much.